Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, toto kita. Ikataken kami melala bujur i bas keleng atendu si nemani kami seh i bas paksa enda, o Tuhan. Malem ate kami, tetap ukur kami, sebab kata si jadi gelemen man kami naruhken kerina kegeluhen kami. Gelah semakin baik, semakin megegeh kami i bas ndalanken kerina kai si ipedahkenNdu man kami. Sada bagin kataNdu ndai enggo iogeken man kami, Bapa, tole ate kami. Peseh kataNdu erpalasken bahan renungen tole man kami bas paksa enda. KemahenNdu i jenda tedis alu dem keterbatasen, tapi kami percaya ketika Roh Allah akan bekerja, la terjeng i bas nehken kataNdu, tapi setiap jiwa yang membuka hati dan pikiran untuk kebenaran firman Tuhan, Roh Allah akan hadir dan berkuasa. Enda me pengarapen pertoton kami, Tuhan, i bas Kristus kami erpengendes man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas wari Minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab 1 Petrus pasal 2, ayat 13 seh ku bas ayat 17, enda siogeken alu responsoria. Ibenaken kami ngogesa mulai i bas ayat 13 nari, bagenda katana. Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna, Sebab sura-sura Dibata e me kap gelah arah perbahanenndu si mehuli, ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna. Mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata janah mehamatlah man raja. Enda me kata Dibata si enggo siogeken ras-ras si menjadi palas perenungen man banta wari enda. Syalom man banta kerina. Selamat wari Minggu. I bas wari si sendah enda, bengket kita ku bas Minggu Gereja dan Negara. Tentu wari si pepagi, ya, kita memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia si pe-81-ken. Jadi, berbicara tentang gereja dan negara, enda bahan PJJ-ta minggu enda pe menyangkut e ka masalah kebebasen. Mis melala kalak mereken komentar. Ah, adi ngerana kerna pemerintah negara enda, mis mesti beltekku pe asal cakapkenna ka deba. Aku bosan aku, la lit enda kebebasen bas negaranta enda. Cakapken soal pemerintah ningen, iya, iya, na ka deba. Kita uga nge enda perpulungen kekelengen kami. Kalau kita berbicara tentang negara kita ini, kai si pertama kal tersirat bas pusuhta? Gua nge. Adi satu kata bereken man banta, kata kai nge si belasken genduari ya? Kecewa nih. Kecewa. Adi arenda gua kani dem sada kata ngenca ya. MBG. Apalagi ka baru denga ka terjadi daerah Berastagi ya. Nah, piga-piga siswa siswi SMA Negeri 1 Berastagi keracunan akibat daripada MBG. Berita me bage. Maka sinen ka enda sekitar kita. Ya, aku baru denga ku daerah Bogor. Melala kal jah bangunan-bangunan bas tengah-tengah kerangen. Kusungkun, itu yang di atas apa itu semua kai, bangunan kai ya? Reh nina sekitar je dapur MBG. Dalan ku je pe la lit, tapi jah lit bangunan, je lit bangunan. Kerina mengatakan itu adalah dapur MBG. E maka melala ka anak permatata genduari dalam catatan kam nggo erdahin nakku ningku nina kai, sudah pendeta, di mana? dapur MBG. Kapan kam pergi, kok tiap bulan kam ada di sini? Belum ada panggilan, nina. E anak Permatata genduari. Enggo ia lit je nina dat sebagai staf ahli gizi ia. Langa lalap dat panggilen, enggo 3 bulan kuidah lalap gereja. Tapi nina enggo erdahin. Terus gimana dong? Iya gitu katanya, belum dipanggil-panggil, nina ka. E maka nen ka gundari ku daerah Sumatera. Melala ka bangunan la erjendela pe. Lit bangunan la lit jendelana. Bangunan kai ka enda ningku. Enda bangunan koperasi, nina ka. Adi lit bangun enda bangunan koperasi, turun dana bas pemerintah nari, nina. Ja jendelana ningku, turun pagi ban jendelana, nina. Adi langa turun gua bagi gudang, segi empat aja. E pe enggo sah untuk menurunkan dana untuk dana koperasi ku desa-desa, nina. Sebab teruhenku kebetulan ia erdahin sebagai bendahara desa, sibuk ia, sekai dana turun e. Turun kak sekalenda 1 M nina, nina. Ih, gampang kap e ningku ka. E maka mbaru denga lit ka pidato. Pendahin ngupas bawang 700.000 gaji nina. Me bage dage. Ula kari aku rawaindu ya. Me bage dage genduari si ibegi. Enggo adi 700.000 nge gaji ngupas bawang, ula kam jadi PNS nari. 700.000 kali 31 wari sekai enggo gajindu e. Enggo banci kita mban rumah. Ini yang terjadi dalam lingkungan dan situasi kita. E maka mulai genduari nari, nderbih nari kubegi rusur, kuidah rusur status kalak, "Ngupas bawang kita yok," nina. Artina enda masih terjadi i bas lingkungan kita di mana kita tinggal saat ini. E maka kita genduari berbicara tentang warga negara Indonesia. Kai nina ibereken sada perintah man banta? Salah sada i bas wari si sendah nina, "Patuh kam nandangi pemerentah i doni enda." Setuju denga nge kita? Nah, la banci bage. Nggak bisa gitu. I bas wari si sendah enda ayat 13 diangkatkan satu berita dari firman Tuhan, erkiteken Tuhan, ya, demi nama Tuhan. Bukan gara-gara kata Pendeta Neni, gara-gara kata orang. Demi nama Tuhan, erkite-kiteken Tuhan Dibata, patuh kam nandangi perentah pemerentah si lit bas doni enda. Banyak hati kita yang kecewa dalam hati. Ue ah, oge pendeta dahndu bas ayat Alkitab, kinatana la kap bage. Siapapun pemimpin yang ada di dalam dunia ini adalah e me pemerentah si kin enda enggo itentuken Dibata, janah e me pemerentah si perlu enda ihamatindu, patuhindu, erkiteken pemerentah itu adalah berasal dari Tuhan. Firman Tuhan mengatakan. Ia adi memang kin berasal dari Tuhan, kai maka bage kal kerina lagu langkahna, nina ka deba. Ingat kekelengen kami. Kalau itu berasal dari Tuhan, ia pagi lebe-lebe Dibata mpertanggungjawabkensa. Teklah kam. La gia gundari teridah ulihna. Dalam kitab Roma Tuhan menyatakan apa? Aku pagi ertaktak ras ia. Urusanku dengan dia. Siapapun itu yang diangkat atas dasar cara Tuhan menempatkan dia, adi la dahikenna dahin e alu mehuli, Dibata pagi ertaktak ras ia. Adi ras Dibata kita iperimbang, ngeri nge. Jangan main-main terhadap apa yang sudah ditetapkan oleh Tuhan. E maka nina i bas kata enda, kam terjeng patuh. Patuh nindu pendeta, ah, rumah la iani-ani pindona lalap pajakna dah, nina ka. Akin ka genduari dahndu gencar pemindon pajak e me bage. Baik kai pe kerinana, pajak terus. Gencar ipindo man warga, kita sebagai rakyat Indonesia. Lit ka deba nina adi bage ula sigalar-galari pajakta. Jem me la lit pagi man korupsin kena, nina ka deba. La gia galar-galari pajak, rembanglah pagi kita erdaya. Enggo ka denda iputihken pemerintah e nang pagi, nina ka. Kita sama-sama kita je siapula-pulen. Kerna i bas kita memasuki Minggu Gereja dan Negara, tempatkan posisi kita sebagai garam dan terang. Gelap pe doni enda, la banci kalak si tek man Dibata gelap perukurenna. Coba kita melihat bagaimana kepemimpinan Dibata nandangi bangsa Israel. Adi nen ketidakadilan terhadap hidup mereka sebagai budak, ngasup kin kapndu ia ngaloken taneh perpadanen e? Bangsa yang dijadikan jadi budak, status budak, tidak memperoleh kemerdekaan, arah ja pe tertekan, bahkan penyiksaan fisik, kerina enda nanamina. Tapi nina Dibata kai, "Japa pe kam tading, totoken pemimpin ras bangsa ras negarandu." Ketika doa itu kam panjatkan kepada Tuhan, adina damai negara e, kam pe membawa dampakna damai kam. E maka i bas wari si sendah enda, ula siakap gulut ukurta, "Ah, doakan patuh nandangi raja. Mereka nggak layak itu untuk dihormati," ninta ka. Jangan. Tuhan katakan, "Marilah erkite-kiteken Aku, ise pe sebagai gubernur ataupun sebagai pemimpin man bandu, jangan pernah melakukan tindakan kejahatan sebagai warga negara. Patuh kam," nina. La kal siakap sedap e me. Berontak hati kita? Hah? La sedap e, ah. Masa disuruh patuh, hidup sebagai warga negara aja pun nggak ada didapatkan kesejahteraan. Tapi i bas wari si sendah ini bukan kata pemerintah, tapi kata Tuhan kita lakukan. Aku sada si kunen kekelengen kami, ya. Bukan karena ini labo ngatakensa aku erkiteken baru mulih jah nari. Kalau memang Tuhan itu tidak ada memelihara umatnya, termasuk kita, adi nen kerna kekejaman dunia ini, kita tidak sanggup bertahan hidup sampai detik ini. Baru denga kami perjalanan dari Israel, reh ning kalak, "Ngapain kam ke Israel, Pendeta? Kena tembak kam nanti," nina. Reh ningku, "Adi mate tena ja pe banci mate. Gimana na ras? Ikut kam ras aku ntah lang? Biar kam ikut ntah lang," ningku. Reh nina, "Aku biaren la ikut, ikut ateku," nina. Berangkat ku jah, reh nina perpulungen, "Banlah pedah-pedahndu man anakndu, Pendeta, ntah gua ka pegi kam jah," nina. Kai si man pedahen? Intah ja kunci berangkas kai, kai pe kak lo lit bas berangkas ningku. E maka reh nina sekalak peserta, "Aku masih ragu berangkat ini, Pendeta." "Kenapa?" "Nggak diizinkan oleh keluargaku." "Kenapa nggak diizinkan?" "Jangan kam ikut-ikut pendeta itu, dia banyak Roh Kudus melindungi dia. Kam ke gereja pun kam malas, berdoa pun kam malas, berangkat ke Jerusalem bilang rajin kam. Kena peluru e kam kari, kam lo lit Roh Kudus nemani kam," nina. Jadi reh ningku gua, "Tetap ukurndu," ningku. "Aku sih pengen ikut, Pendeta, tapi kata keluargaku nanti aku kena peluru. Karena aku memang malas ke gereja, tapi jalan-jalan aku suka," nina. Ula begiken cakap kalak, tetap ukurndu atau enggak bahwa kam diselamatkan oleh Tuhan. "Ya udah, kalau kayak gitu ikut aku yuk," nina. Seh jah, uga ningku, "Ih, ada tentara, Pendeta," nina. "Enggo adi lit tentara kai kebiaren, nggak ditembaknya kita nanti ini," nina. "Lit kin salahndu?" ningku. "Lang," nina. Enda bahanta enda. Adi mehuli perlagu langkahndu, la man kebiarenken man ise pe. Adina kam bujur ikutkenndu si mehuli e, ula kam biar, pakeken kebebasenndu untuk melakukan satu hal yang baik. Jangan pakai kebebasanndu untuk melakukan yang jahat. Kita pe adina benar nge kita kai kebiarenndu. Ayo berjalan ningku. E maka katakenna kalak si la jarang kal ku gereja ndai katakenna jo. Kalau seperti ini kehidupan itu, Pendeta, baik kalilah Tuhan itu, nangkai ningku. Berarti rute perjalanan orang Israel dulu dari Mesir menuju tanah perjanjian itu, seperti inikah panasnya? Ya, betul. Ih, seh kal kap ulina Dibata e di bagenda kal kapen par-pari las kegeluhenna, tapi ada yang sampai kepada tanah perjanjian. Itulah hidup kita ningku. Kam ningku, apalagi genduari dah ndu la kin kak nu musim kemarau nge enda gundari. Tangerang ini musim kemarau. Dikit-dikit orang keluar, panas, mis la teh-teh merawa. Kai? Melas. Kenapa Kenapa naik listrik kita? Gimana nggak naik? Hidup terus AC. Kalau nggak hidup AC, mati aku, mati, nina ka. Panas. Hidup orang Israel yang dipimpin oleh Tuhan 40 tahun. Berjalan dalam, ya, lanai terturiken gua lasna. Adi kita kalak Indonesia mende jahe enggo kita bagi lanai kuteh gua ayo te biringna kerahna. Adi kalak si ipimpin Tuhan, panas pun matahari, wajah mereka tetap berminyak dan mejile man tatapen. Sebab kai? Hati yang patuh kepada Tuhan. Kalak si patuh perukurna man Dibata, las pe wari e idahndu la kin banci banna kita mbiring. Mesera pe ekonomi enda la banna kita lampas metua, bage maksud kami. Mesera pe nggeluh bas Indonesia enda la erbanca kita lampas ringut kerina tanpa memakai skincare. Nguda kita kerina idah adina Dibata jadi pemimpinta. Amin tah lang, Mamre? E lang nina dewa. Amin, Pendeta. Tutup kerina dokter-dokter kecantikan kalau kita patuh kepada Tuhan. Kalak si patuh man Dibata nina ndai e maka membuat hatinya tenang dan damai. Adi la kita patuh man Dibata, Indonesia enda si pertangisi, katawari pe kita berjut ayota. Yakinlah kam. Kuja kin kapndu la kita lawes jumpa ras kiniseranna? Tukur beras, beras pe si man tukur ndai palsu. Adi beras denga palsu, bujur denga nge, kita pe palsu denga janjita kepada Tuhan. Kita belum tulus mengikut kai si kataken Tuhan. Kuja pe enda la kita jumpa kemalemen ate selain kita patuh kepada Dibata, ras pe sihamati kai si ipilih Dibata bas geluhta. Adi mehamat kita man pemerintah, labo kita rugi kekelengen kami, teklah kam. Lang nindu pendeta, buktina enda ASN potongna kang enda. Biaya perjalanan nina kami, kuidah pertua kami si ASN ia. Katawari pe lanai lit ciremna, kena kai kam pertua ningku, gimana enggak pendeta, dana semakin dipotong. Kenapa dipotong dana? Ih, biaya perjalanan gini, gini, gini. Inilah gara-gara si MBG tadi semua ini, naka. Aku labo kuteh MBG atau MBZ apa pun semua itu. Yang penting kita dituntun sebagai warga negara, adina patuh kita sebagai suruh-suruhen Dibata, la banci lang kesejahteraan kita, kenyamanan kita hidup tetap ada dalam kendali Tuhan. E ngenca man ayakenta. Adi ateta tenang, adi ateta enda ndalanken hal-hal yang baik, nggeluhlah kita bagi suruh-suruhen Dibata. Suruh-suruhen Dibata e gua kin, la mbue setehna lagu langkah. Tapi dia patuh kepada aturan pimpinan Tuhan. Suruh-suruhen Dibata e berlaku hidupnya selalu untuk bujur dan setia. La enda ia ngidoi, la enda ia melala cakapna, tapi la ilakokenna, lang. Tapi suruh-suruhen Dibata bagi kai si kataken Petrus ini adalah menunjukkan satu kepatuhan hidup kita dalam arahan Tuhan yang mengatur kita. La gia kita sejahtera bas negaranta enda kekelengen kami, tapi kita yakin dan percaya sejahtera nggeluhta i bas pimpinen Tuhan. La gia kita mendapatkan keadilan dalam kehidupan kita saat ini. Nggeluh bas doni enda hanya sementara ngenca kerina e. Tapi nggeluh si pagen kita akan nyaman dan tenang. Coba ingetndu ketika jadi bahan PJJ-nta dari kitab Lukas pasal 16. Kerna kalak si enggo mate. Ingetndu denga doni kematen si jadi bahan PJJ-nta? Adi ngerana kita kerna doni kematen, kai nge sanga enda ipikirkenndu? Aku sada kal ngenca si kupikirken, adi bagenda nge tabehna mate madin kurang pedas kuak mate. Ingetndu percakapan Abraham sama Lasarus sama orang kaya. Kai nina kalak bayak man Abraham? "Bapa Abraham, engkai maka jena Lasarus bas pangkuanndu?" nina. Kai nina Abraham ngaloisa? "Dia hidup orang susah, makan dari remah-remah orang kaya. Tapi dia hidup memiliki pengharapan kepada Tuhan." Kam kalak bayak nina, ula kam kari tersinggung kalak bayak ya. Kai nina, e bas Alkitab ah ndai Lukas pasal 16. Kai nina, kam semasa hidupndu tahu apa? Berpoya-poya. Tek pe kam lang man bangku, Me bujur nge kenca kam enggo mate nanamindu si mesera e. E lang, Bapak, nina kalak bayak ndai, percakapan bas dunia kematian itu ya. Bilanglah sama Lazarus, tolong dicelupkanlah tangannya sedikit aja air ke mulutku ini, nina man Abraham. Tidak bisa. Sebab doni kematen ras kalak si tek man Dibata tidak bersatu. Ia dibage, Bapa, tolong adi la kin berekenna lau man bangku, tolonglah si Lazarus turun ke bumi. Ada saudaraku lima orang lagi, yang lima ini juga nggak percaya sama kamu. Gelah katakenna bertobat si lima ndai, gelah ula bagi kunanami e kal kakna nanamisa suina, nina. Reh nina Abraham apa? Kehidupan orang yang percaya tidak ada lagi kaitannya ke dunia. Reh pe kalak si enggo mate nggeluh mulihi reh ku doni enda, nggeluh bas doni enda la ngaloken e, nina. Buktinya Yesus kan, dia sudah mati, bangkit, hidup lagi, masih banyak juga orang nggak percaya. Artina kai percakapen ndai? Percakapan orang kaya dan Lazarus dan Abraham menunjukkan bahwa ula kari kapndu adi nggeluh bas doni enda seh nari kal nge suina, madina aku mate nindu, mate pe jadi persoalan denga. Banyak gitu kita sering mengatakan, "Ya, kalau seperti ini dunia ini, mati aku enggo." Mate pe reh suina nge adi la tek man Dibata. Ula kari siakap adi enggo mate selesai persoalan. Di sana lebih parah persoalan itu. Kerina bukana buku kehidupan ternyata. Tidak ada alasan kita tidak patuh kepada Tuhan. E maka i bas wari Minggu enda, 17 Agustus besok kita peringati. Kami dalam rangka 17 Agustus pagi kebaktian, nderbih kami ke makam pahlawan Kalibata. Ziarah ku anggota perpulungenta si lit keluargana, Petran, tah TNI, kujah kerina ziarahi kami. Jadi reh ningku man si penjaga makam, "Pak, ini di Kalibata ini di mana ya makamnya Pak Habibie?" ningku. "Ibu keluarganya ya?" nina. "Enggak sih, rakyatnya dulu," ningku. Jadi ini, Bu. Oh, jadi ku je me kuidah. Ternyata para petinggi-petinggi negara enda pe sada ingan kakak je. Pak Habibie, ndeharana. E maka Ibu Ani Yudhoyono, sampingna kosong. "Ini untuk siapa, Pak?" ningku man penjaga makam. "Untuk Pak SBY, Bu," nina. Kunen ka sampingna, Pak Tri Sutrisno na ka. Ih, jenda kok kabinet-kabinet ndai si enggo mate ndai kerina. Bas ukurku, uga hebatna pe manusia nggeluh bas doni enda, jenda me ngenca pengadi-ngadinna ningku. Ula kenca sada taman pe banna je kerina para kabinetna e, adi labo patuh man Tuhan ternyata berat kang pagi ateku. Ateku ngatakensa man banta kerina, 17 Agustus 81 tahun, melala kalak ngidah angka 8 itu gemuk ya pendeta nina ka. Emang gemuk angka 8? Penuh, penuh. Tapi angka 1 kurus seperti pendeta. Angka 8 nina kai nina ka deba gundari, angka 8 inilah pemerintah pendeta, gemuk-gemuk semua. Angka 1 ini rakyat nina. Reh ningku ula ka kari bandu e, lang. Ndigan pe angka 8 bage ningku. Sejahtera atau tidak sejahtera, angka 8 itu nggak mungkin lepes. Angka 1 itu nggak mungkin gemuk. Jadi ula bandu tafsiren si erbanca kerina simpang siur. Inilah dunia pendeta kita sekarat sekarang naka. Kita tidak ada sekarat selagi kita masih patuh sama Tuhan. Kita aman selagi kita mendengar apa yang dinasehatkan Tuhan. Hidup kita akan sejahtera, kai pe la kurang adi sibegiken kata Dibata. Sebab yang menjamin kita sejahtera, e me kap i bas Dibata nari. Pemerintah itu hanya sebagai alat Tuhan, tapi jaminan yang pasti mari sialoken enda kerina i bas Dibata nari. Nggeluhlah kita bagi juak-juak Dibata yang memiliki pengharapan yang tetap kepada pimpinan Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur man bandu, o Tuhan. Pimpinan tertinggi bas kegeluhen kami Kam, Bapa. Negara dan kami sebagai warga hanyalah alat sebagai manifestasi cara Tuhan bekerja man kami. Lit si ngaturken kami, lit si man aturen, bage me nggeluh bas doni enda. Tapi kerina si ngaturken kegeluhen kami maka payo dingen tengteng, hanyalah di dalam Tuhan. Kami belajar patuh, Tuhan, kami belajar setia. Karena jaminan yang pasti selalu kami dapatkan di dalam Tuhan. Enda me pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto ras erpengendes man bandu. Amin.